Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ. Ɛn lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɛ wä nɛnɛ. Ca ŋi̱eec kiɛ ti share yɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɔm bi go̱r bi subscribe kä bi go̱r bi nyuak bäni ti kɔ̱kiɛn. Banɛ wä kä lɛr dan banɛ liŋ. Ca lat ɛ wä ca ŋi̱eec kiɛ ti share yɛn. Kä mɛn yan kɛ kɛ ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn kuäär ɛn kɛ maktab duël gɔ̱rä min di̱i̱t nhɔk rɛy wec kä Lake State. Ram dan ɛ kɛ Minister of Education rɛy wec kä Lake State ci kɛn lat ɣöö ci nɛ ɛ gɔ̱r. Buɔ̱n ŋi̱eecni ti ca kɔn yɛn kɛ lo̱kdiɛn kɛ kuäär duël gɔ̱rä. Kuäär duël gɔ̱rä min yɛn Minister of General Education ram mi cɔal kɛ Nelson Makuei Makur. Cɔl kɛn kuäär kiɛ governor Rin Tueny Mabor ɛn ɣöö dee gua̱a̱r ɛmɔ kɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛ ram ɛmɔ. Ci kɛn lat ɣöö mi go̱r kɛ ɣöö bi duel gɔ̱rä bɛ te la mi gɔaa kiɛ mi nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö bi duel gɔ̱rä bɛ te kɛ quality education. Ci kɛn lat ɣöö mi nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö bi duel gɔ̱rä bɛ te gaat ti gɔw ti bi gua̱a̱r ŋa̱c. Dee wut ɛmɔ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ci kɛn lat ɣöö ɛn kuäär ɛmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ kuɔm. Kɛ ɣöö tin lätdɛ ca lat ɣöö dee kɛn ina. Dee kɛ yi̱k ka̱p cuɔ̱ŋ ram na la kuäär la governor kiɛ kuäär wec. Ci kɛn lat ɣöö ca kɛ luny ɛn tämɛ cu mɛni nɛy ti cɔw 19 ti ŋi̱eec bä. Ti ca yiɛn rɛy wec kä Yirol East kɛnɛ Rumbek. Nɛy tɔ̱ ca kɛ yiɛn kɛ kui̱ ɣöö lat kɛn ɣöö dee wut ɛmɔ dee jɛ woc. Ɛn kɛn bä ci kɛn lar ɛn ɣöö kuäär thɔɔl ɛ lat. Kä no̱o̱ŋ ɛ rual kiɛ no̱o̱ŋ ɛ rɔli kap ni nath. Alo nɔmɔ go̱r jɛ ɣöö dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ci kɛn lat ɛ ŋu ɛ ŋuɔ̱t thi̱n ɛ thilɛ ti gɔw ti bɛ lat. A jɛn ɣöö ci nɛ bi biɛt. A jɛn kunɛ go̱r dee nɛ kumɛ dee nɛ thiec kɛ ɣöö dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Kä dee gua̱a̱r dee kuny ram mi dɔ̱diɛn kiɛ ram mi bi naath bikɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö ca lat ɣöö jɛn cɛ naath cɛ kɛ pɛɛr. Ɛn ɛmɛ a kɛl mi ca lat lät ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cua ni tɔ̱ cua kɛ yiɛn ɛ ŋot ɛ ka̱n kɛn luny. Ɛn tämɛ ca kɛ kulɛ luny kɛ lo̱kdiɛn kɛ ram dan ɛn kɛ Minister of Education kɛ lat kɛn ram ɛmɛ, cɛ naath cɛ kɛ pɛɛr, kiɛ cɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dee ŋuan dee lat kɛ jɛ cɛ kɛ lät kɛ luɔtdɛ. A ji̱n lɛ dan i̱ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel bi go̱r jɛn bi subscribe kɛ bia ruacni kɔ̱kiɛn bia kɛ liŋ. Bia tekɛ mal.